Induak bakua Sipatih. Sepa nah, dia tinggal ni, tinggal dulu, tinggal nyo lai baliak. Tinggal dulu mah. Lah, nyusul ajo kah, nyusul ajo. Lah. Lah. Ya. Yalah. Lah. Ya, bismillahirrahmanirrahim. Ya. Patih. Ko induak bako lah ka tibo lah. Amak Jonda. Lah, lah. Acara persiapan turun mandi anak si Zaza, Patih. Ka. Ya. Ka Koto Panjang. Panjang. Ko amak dari Gawan. Kok masih bobok? Nah. Siapa? Siapa? Ko si Sandi. Ko sia, ko Rias. Rias. Iyo ya. Nah, tu Sandi yang ka mapun. Yang ka manggendong-gendong. Rumah induak bakonyo di Kalodan, Jalan Parik Pinang, nomor 14. Apo nomor 14, ya? 14. Iyo. Ko bumbu-bumbunyo mah, ya. Ah, bumbunyo ko. Daun galundi, sarang tupai, daun kacerek, balai.